Hiăp Adai hrơi anai hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua tal rơma, Yuan 40 hrơi. Yôhan 10, črăn 31 truh pơ 42. Ƀing Yuđa glŏm boh pơtâo kơ Yêsu Khua dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo ƀuh laih kơ gih ƀuh lu bruă hiam mơ̆ng Ama, gih glŏm boh pơtâo kơ Kâo yua kơ tơlơi hơget amăng tum bruă anŭn? Ƀing Yuđa laĭ kơ Yêsu Khua: Ƀing gơmơi glŏm boh pơtâo kơ gih ƀu djơ̆ ôh yua kơ sa mta bruă hiam, samơ̆ yua kơ tơlơi hiăp ƀrưh. Ih sa čô mơnuih hăng ih khĭn pơjing mă ih pô Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀu hmâo čih ôh hă amăng hră hiăp tơlơi phiăn ƀing gih: Kâo laĭ laih ƀing gih jing yang? Klă hiăp Khua Yang Adai jing laih kơ ƀing pô tơlơi phiăn pơanăn yang, hăng arăng ƀu tui pơrăm ôh hiăp Adai. Hơnŭn yua hơget ƀing gih laĭ kơ pô Ama mơyang hăng pơđar laih pô pơ lŏn tơnah: Ih hiăp ƀrưh yua kơ Kâo laĭ laih Kâo Ană Khua Yang Adai? Tơdah Kâo ƀu ngă ôh tum bruă Ama Kâo, gih anăm đaŏ gưt kơ Kâo ôh. Samơ̆ tơdah Kâo ngă, plă gih ƀu đaŏ gưt ôh kơ Kâo pô, gih đaŏ gưt bĕ kơ tum bruă anŭn. Đah mơ̆ gih thâo hăng hơnăl biă Ama dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng Ama. Gih sem kiăng kơ mă Yêsu Khua dơ̆ng, samơ̆ Ñu ataih mơ̆ng tơngan ñu. Yêsu Khua đuaĭ nao dơ̆ng pơ gah dih Yôrdan, ƀơi anih Yôhan pơñŭ hlâo. Hăng Ñu dŏ ƀơi anŭn, hmâo lu mơnuih nao pơ Ñu. Gơñu laĭ: Yôhan ƀu ngă ôh hă sa bruă pơƀuh, samơ̆ djŏp mta ñu laĭ boh tơhnal kơ anai djơ̆ soh. Ƀơi anŭn hmâo lu mơnuih đaŏ gưt kơ Yêsu. Sĭt biă hrơi anai hiăp Adai, Yêsu Khua Ñu pơthâo kơ ƀing ană Yuđa, Ñu Ană Khua Yang Adai, Ñu trŭn rai mơ̆ng Ama Ñu dih. Ƀing Yuđa pơthâo Ñu Ană Khua Yang Adai. Yuđa glŏm boh pơtâo kơ Yêsu Khua. Ñu ƀrưh kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua čô ană mơnuih, jing Ană Khua Yang Adai trŭn rai. Hrup anŭn mơ̆n ƀing ta, hrup Yuđa mơ̆n, ta ƀing ta kơƀah mlư tur mơ̆n. Ta tui huai ôh ta ƀu hiăp ƀrưh Yêsu Khua mơ̆n. Sĭt hrơi anai ta hmư̆ laih hrơi hiăp anai. Ta pơthâo, ta đaŏ gưt bĕ kơ tum bruă Yêsu Khua pơtô brơi kơ ta. Sĭt anai bơni amĭ Maria, ama Yôsep, gum iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi thâo hluh tum bruă Yêsu Khua pơtô, bruă ta. Bơni Yêsu Khua, Adai.